Шумбрат уледе, ялгат, минек улить кавтошка минутат. Варштасынек марява мон а маряван, монень вана ней сёрмадыть. Вадря. Монень сёрмадсть вадрясто маряви. Ней течи неть весе гаджеттнэнь марто шожда кармась теемс эрьва кодат передачат, эрьва мезть. Ушодтано минек эрьва таргочинь кортамотне. Меельцесь арасель, мейсь ульнесь од иень вастома, секс мон арсян эрьванть ульнесть эсензэ та-кодат тевензэ, анокстамонзо. Мон арсян арасель ютко, а ютко ульнесь ваномс, кода мон карман таго мезде ёвтнеме. Секс кортатано седе тов. Минь кода мон Боляень Сыресь, минь кортатано кода свал эрзянь седенть. Теде икеле минь кортынек аламодо эрзянь кельденть. Зярдо нурькинестэ ёвтамс, ульнесь истят пеняцямот, эрзянь кельсэнть пек ламо валт, кона саезь, валт теезь, рузонь кельстэ саезь, конат миненек а эрявить. Сынь амазылгавтыть минек эрзянь келенть. Мон кортан истят валтнэде, кода штобу валось, бути, секс-мекс, шумбрат. Минь кортынек, кода сынст полавтомс эрзянь валонь лангс. Нурькинестэ ледстясынек, штобу валось шождасто полавтови, ули истямо рузокс меремс деепричастие цели. Зярдо штобу а меремга штобу, минь ёвтатано меремга эрзякс. Лисинь ушов, якамга, вастомга ялгань марто. Спасибо за замечание. Сюконян, сюконян сёрмадоманть кисэ. Ну, вана сёрмады Итял, бути те аволь рузонь, те балтонь валось. Ну, мон а содан, монь маряви, бути, будто. Ну, вадря, мон а каршо. Тесэ келесь, келесь а тееви кармавтозь. Вана ледстяви тенек, зярдо мордватне снартнесть тееме мордвань кель. Зярдояк тона теят истямо кель, тона кармавтсак ломаненть кортамо, кода ули мелеть. Секс мон свал кортан, ялгат, тееде од валт, од эрзянь валт. Зярдо те валось карми вечкевеме эрзятненень, сынь кармить путомонзо тевс эрзянь кельсэнть, сон кадови. А кармить путомо тевс, а кадови. Эно, бути валонть кадсынек, те пелькстамо валось, мейле секс-мекс те истямо аумок валось, мон арсян ведьгемень иеде а седе сыре, секс-мекс кармась. Те потому что валонть таркас. Те валтнэ шождасто ёртовить эрзянь кельстэ, эряви арсемс эрзякс, ёвтамскак эрзякс. Мон ёвтакшнынь я устал, потому что работал. Эрзянь кельсэ эряви ансяк полавтомс. Мон важодинь, секс сизинь. Мон чийнинь, секс сизинь. Те, те пек шождасто. Ванынк минек меельце нолдавкстнэнь, тосо теде улить ёвтнемат. Шумбрат валдонть башка ёвтан те мон те чиновниктне мордвань истямо вал тейсть приветэнь таркас, шождасто ёвтави шумбрат. Эрзянь кельсэ арась вал шумбрат истямо смустьсэ шумбракстнемань. Шумбрат валось те кевкстема. Шумбрат, тон шумбрат, шумбратадо, вы здоровы, ты здоров. Зярдо ули меленк, ванынк энялдан икелень, но икеле нолдавкстнэнь, тосо теде ули. Мезе течи минь кармат, мезде, мезде минь течи карматано кортамо? Эрьва раськенть, зярдо сон эсь прянть покшкавтни, вечки, эрьва раськенть ули эрямо пингезэ, конань. Ломатнень эряви содамс, ванстамс, тонавтнемс, ловномс теде, ёвтнемс эйкакштненень. Эрзянь эрямопингенть марто а пек вадря тевтне. Мейсь истя? Россиянь Федерациясонть, Россиянь империясонть, Советэнь Союзсонтькак арасель зярдояк вана школатнесэ татаронь история, эрзянь история, мокшонь история. Ульнесь ансяк история государства российского, мейле ульнесь история КПСС, ней тосо а содан мезе ёвтнить, но теке. И ульнесь умок меленек, ламот эрзятнеде теде кортасть, сёрмадомс таго медиа, ну, камбразонь кондямо, кода весе те ульнесь. Ламо мезде минь течи а содатано, теке улить кевкстемат, кевкстемс а кинь. Секс тесэ минь сёрмадынек истямо эссе меремс, эрзякс те а ёвтави, паряк, валось а рузонь, эссе, те эрзянь эрямопингеденть. Течи минь карматано кортамо ансяк васенце пелькстэнть, мон ловноса сонзэ. А теде мейле минь кортатано нурькинестэ сы чиденть, про будущее. Лиясто кортыть ванды чиденть, марян вандыяк, а эрзянь валось, эрзятне ламо таркава мерить валске, те завтра. Сестэ мон кевкстнян, а кода утром? Утром валске марто. Ну, раськесь сы мельс, кода видестэ ёвтамс ванды, валске, кодаяк лиякс. А минь карматано тейдяно истямо нурька презентация, вана те истя эссе, кона лемдяви А синдевиця раське. Пелькстнэде тосо кеменьшка, кортамось моли ордань самодонть, прядови кортамось течинь читнесэ. Течи кортатано ансяк васенце пелькстэнть. Мон карман ловномонзо. А синдевиця раське. А ванса зяро, зяро ломанть ваныть минек, содамга, кода мерить. Так, улить ваныцят. Сюконян, мон а неян, мон а неян таго мейсь. Ага, чатонть неян ансяк эсь компьютерсэ. Вадря. Мон карман ловномо, кунсолодо ялгат, зярдо улить кевкстеманк как сёрмадодо чатс, мон несынь кевкстематнеде кортатано седе тов. Мон венькстан. Те од валось, отвечу, венькстямс. Улить эрзятне кортасть теде башка каршо вал ёвтан. Ну, каршо вал та-кода маряви те против, то мон, мон марто та мельсэ каршо вал ёвтан. Мейле атятне ёвтнесть, кортакшность эрзятнень панжсынь валонть, панжи валом, панжи валом. Ну, тедеяк паряк, арсян эряви кевкстямс ломантнень, конат седе вадрясто содасызь эрзянь келенть. Седе тов, арсян, Эрзянь институтось неть весе кевкстематнень витнесынзе. Учан кевкстемат, ловнан васенце пельксэнть А синдевиця раське. Эссе. Кезэрень шкатнестэ эрзятнень ульнесть тюштяст. Тетязо пазоль, авазо ульнесь эрзява. Тюштя идизесь раськенть инекажодо. А зярдо оймавсь эрямось, тусь. Туемстэ эчке тумонь ундоксос кадсь эрзятненень сиянь нал, мартонзо ачеминиця тор. Теде башка понгавтсь эчке тарадс торама, конань вайгелезэ марясы эрьва эрзясь. Те эпиграф эрзянь мифологиясто. Ули омбоце эпиграф рузонь Википедиясто. Среди глав покоренных княжеств, приезжавших в Орду за ярлыками на княжение, имя Пургаза не упоминается. Пургазонь, васенце пельксэнть лемезэ, Пургазонь алстамо валозо. Алстамо валось, не, ловнан мон кортан, алстамо валось маряви а содавиксэкс. Ули алтамо вал, ули алстамо вал. Минь ванынек Паасонинэнь валкссонзо, тосо алстамо валось лиясто ёвтави кода пророчество, обещание, сы шкатнеде ёвтамо, таго мезе истямо. Эно, пургазонь, пургазонь алстамо вал. Течи ули пек ламо кевкстемат эрзянь эрямопингеденть. Сынст панжомасонть рузонь историянть калмамозо. Секс Московонь историктне ламо пингень перть вачкодсть эрзятнеде куля ледстнематнень лангс эрьва кодамо бобаскень нулат. Московось калмась эрзятнень мордва валсонть, рузыявтсь. Кие стякшнось каршозонзо, чавсь. Тень лангс апак вано, эрзянь умаринась касы седе товгак. Кода ванстызь эрзятне пряст? Зярдо эрзянь, зярдо эрязань ошомок рузыясь? Эрязань ошомок, мон кортан Рязань оштонть. Мейсь мон истя лемдя те ошонть, те Рязань ош. Ну, ламот ёвтыть, Рязань те эрзянь валдонть. Кода сонзэ лемдясь се шкастонть, мон а содан. Ансяк кода ульнесь сёрмадозь, эрзянь эрямо пингестэнть пек ламо кевкстемат. Вана васенцесь, васенце кевкстемась. Зярдо весе састь, ламот састь ве мельс, Рязань те тако ли ульнесь эрзянь ошокс, кода Арзамаскак, кода Саров ошонь таркасо тосо ульнесь эрзянь ош. А вана Московось свал вечки пря шнамо. Казань брал, Ревель брал. Косояк арась кодамояк ледстнема, зярдо сон брал Казань. Секс минек ули эсенек версиямок. Мон арсян Казани, те ансяк версия. Мон арсян Рязанесь, зярдо сон ульнесь пултазь ордасонть, сон ульнесь эрзянь ошокс. Секс мейле, а мейле се таркатнесэ ульнесь Касимовонь, Касимовонь ханство. Касимень ханствось седе тов эрясь аламодо Иван Грозноень видьс. Секс покш кевкстемась. Мон арсян, Рязань ошось, зярдо сонзэ пултызь, сон ульнесь эрзянь. А мейле 30 вайгельбеть ве ёно ульнесь стявтозь од Рязанесь. Эно, ловнотано седе тов. Кода ванстызь эрзятне пряст, зярдо эрязань ошомок рузыясь? Топавтовить арась Пургазонь алстамонзо? Кортатано теде, ялгай. Батуханонь ордатнень эрзят биляртнэ вастызь вейсэ. Тюремадо мейле Билярмасторось ульнесь маштозь. Эрзятне потасть эсь ёнтнэва, сравтневсть тусто виртнева. Ятонь каршо тюрематне эзть прядовкшно ламо иеть. Течи а содатано, зярдо ютась, течи а муеви косо ютавтозель Эрзя масторонь меельце озксозо. Ёвтнить ульнесть те ордатнень чивалгома ёндо велявтомадост мейле. Малав тёжа 242 ведьгеменце иетнестэ. Пуромкшность келя эрзятне Инерке чиресэ, Ратор поймасо, пичень тусто вирень кужосо. Икеле озктнесэ аволь ансяк озность. Теде башка ютавтокшность атянь-эземень кортамот, инязоронь кочкамот, ярсамот-симемат, морамот-киштемат, виев алянь пелькстамоткак. Се чистэнть морамотнеде-киштематнеде эзть ледстнеяк. Ятось лепштясь эрьва ёндо. Эрзятне чарькодсть, кодамо кажо кандсь ятонь самозо. Ютксост ульнесть эряза ошонь эрицятнеяк. Те шкас аштесть сельме икелест палыця ошост, печказонь мендязь тортнэнь толсо цитниця чавачатне, марявсть налонь пезнамонь певтеме цёкноматне. Пелькстамотне лаказь лакасть. Од ушмантнэ тердсть тюремас, кежень пандомас. Лия ёндо марявсть вайгельть Батуханонтень сюконямодо, чумо нолдамонь энялдомадо. Мейсэ ульнесь чумомок, эрзят? Пелькстамотне прядовсть, зярдо торамонь алка-нурька рангстамозо тердизе весень каштмолемас кунсоломас. Пургас инязорось яволявтызе атянь эземень мельсамозо. Сонзэ валонзо эрзятне эзизь стувтокшно зярдояк. Валтнэде эзть сода ордань хантнэ, эзть марсекшне Московонь цартне. Комиссаронь генсекень шкатнестэ эзть сёрмалекшне кулялопатне. Ванстомга пря. Сынь ульнесть кекшезь эрзянь ойметнесэ, сехте домка таркасо. Мезе мерсь Пургасонь азорось? Миненек а ванстови модамасторонок узертнесэ-тортнэсэ. Ванстовиндеряй раськенек, велявтови эрзя масторомоккак. Сисемсядт иеть минек кармить велявтоманок, полавтомо леменек. Сизьгемень иеть кармить изнямо маштомо, сисем иеть карматано пурнамо вийть. Сестэ ордань шказо юты, эрзятнень ушодови. Мон арсян Пургазось сода, кода карми полавтомо ордань лемесь васняяк Московонь царства, мейле Московонь империя, Россиянь империя, мейле Советэнь Союз, мейле Россиянь Федерация. Вана неть валтнэнь ловить Пургазонь алстамокс. Тако-ли мон тонавтнинь меельце класстнэсэ, кизэнь каникулатнесэ, монь саимизь важодеме пионерэнь лагерьс. Те лагересь ульнесь Сосновка велесэ, Ине эрьке чиресэ. А директорокс ульнесь Александр Макарович Доронин. Мейле сон теевсь содавикс сёрмадеекс. Арсян ламот содасызь сонзэ, аволь ансяк содасызь, ловнызь сонзэ книганзо Кузьма Алексеев, Кочкодык эсь пакся нармунь, Байгань сулейть. Монь улить неть книгатне. Вана Баягань сулейть те книгась патриарх Никононь шкатнеде. Ну, мон арсян, весе содасынь, кие те истямось ульнесь. Патриарх Никон эрзя ульнесь, Вельдеватово эрзянь велестэнть. Течи ламот кортыть, вана келя те пек вадря, вана эрзясь кодамо кодамо ульнесь содавикс ломань. Секс Доронин тесэ сёрмады, Александр Макарович сёрмады тесэ кода меремс Советэнь Союзонь сёрмадыця. Сон книга сёрмадозь Советэнь Союзонь каладомодо мейле, ансяк теке кадови те вана ванмось, те великий человек. Мон арсян, минек а эряви теемс, эряви арсемс. Патриарх Никон мезе кандсь сон эсь эрзянь раськентень. Сон ульнесь попокс, сон ульнесь кирдий ломанькс, сон пек ламо тейсь эрзятнень рузыявтомантень, сон пек ламо тейсь христианокс эрзятнень теемасонть. Теде башка сон эзь лово, эзь лово эсь прянть эрзякс. Сонзэ ванстовсь сонзэ валонзо, зярдо сон мерсь мон рузан, ансяк вановксон кувалт, вановксон кувалт кемемань коряс мон грек. Ну, сон кортась мон рузан, мон грек. Сон эзь ёвтакшно мон эрзя. Ули монь книгазо Александр Макаровичень Кузьма Алексеевгак. Мон арсян, Александр Доронин тейсь пек вадря покш тев эрзянь тевсэнть. Мейсь неть кавонест книгатне, аволь ансяк неть кавто седе ламо, сынь сёрмадозь эрзякс. Ловнынк сынст, ялгай, ловнынк. Весе, мезе сёрмадозь эрзякс, ёвтазь эрзякс, моразь эрзякс, весе канды лезэ минек раськенть. Эно, велявттано Сосновка велес. Ульнесь стямо сэтьме шка, ловна седе тов. Весть ванынек минь, кода сувось вельтизе Ратор леень пойманть. Кекшизе Инеэрькенть, кутмордымизь экшесэнзэ. Келя, а мезть аштемс тесэ, азёдо кудованк. Каштмолеманть колызе директоронть вайгелезэ. Кие соды, мезе ней моли тосо эрькенть чиресэ. Мезе ульнесь тесэ икеле? Шкась теке сув. Кунсолодо мезе ёвтнян. Пек вадрясто ёвтынзе валонзо. Шкась теке сув, весень вельти. Ансяк содамга, мезе тосо ульнесь те сувсонть, те шкасонть, минек сави пек ламо важодемс, минек сави пек ламо важодемс Московонь архивтнень марто. Мон арсян, те топавтови минек од превей эрзянь историктненень, минь карматано содамо, кода, кода ульнесь се шкатнестэ. Течи минек эйстэ кекшить те содамочинть. Мезе ёвтась кортамось мольсь рузокс, сестэ Александр Доронин, монгак те пионерэнь лагерьсэ, минь кортынек рузокс, шкань-шкань эрзякс, ансяк те ульнесь истяк эпизод меремс. Кортамось мольсь рузокс. Мартонок ульнесь Василий Князькин, физрукось. Сон ульнесь Петровка велестэ, те Ратор лия чиресэ. Петровка велестэ эрзякс сон эзь чарькоде. А валдо валсней ванстовсь ёвтнезесь. Од шкатнестэ ловинь валонзо бобаскекс. Сестэ, ну, те ульнесь теке рузокс меремс сказка, ну, мазый сказка. Та-кода, та-кода седе тов школасо арсиксэлинь сёрмадомо теде сочинянь кондямо. Монь марявсь те, ну, туиця мельс ёвтнемась. Кевкстия историянь учителенть, минек ульнесь Игнадвелесэ Петр Алексеевич Молокин, истямо сон Тортингесэ, омбоце Тортингесэнть тюрсь, истямо содавикс ломань. Мон кевкстия, соды сон мезеяк а соды вана те тевденть, Пургазонь валтнэде, озкстонть, промкстнэде. Сон кода-бути истя а кежевстэ, ансяк мерсь истя, а мезть сравтнемс бобаскеть та-кодат. Вана тонь покштянт тюрть тортингесэнть сёрмат неть покштятнеде. Те кадоволь бобаскекс, мон арсян истовтовлинь неть валтнэнь, ансяк кавто тёжа кемнилеце иестэнть неть тевтнеде ледстясь вейке ломань, кона мартон вастовинь, те башка кортамо. Сон мерсь, вана эрзятнень ули истямо ёвтнемаст, тон содат сондензэ? Сестэ монень ледстясь, мон содан те ёвтнемадонть. Эно, те васенце пельксэсь, конань лемезэ Пургазонь алстамо валозо. Омбоце пельксэнть минь карматано ловномо сындест ламо. Омбоце пельксэнть карматано ловномо сы таргочистэнть, лемезэ сонзэ Орда. Ней мон ванса улить кевкстемат арасть. Кажо. Кевкстить, мезе истямось кажо? Кажо те беда рузонь кельсэ. Рузонь кельсэ те беда. Теде башка кевкстемат арасть. Сюконян весенень, кие сась кортамос, вейсэндявсь, вейсэндявинек. Эно, ней вана кортатано вана мезде. Минь кортатано течи ютазь шкадонть, ютазь шкадонть. Мон арсян, ули мейсь кортамс сыця шкадонть. Кортатано теде. Ламот течи кортыть истя. Келя, мон вишка ломанесь, мезе мон теян, мезеяк монень а тееви, кияк а сонзэ мезе карми ванды, сы таргостонть, сы ковстонть, сы иестэнть. Нама, косояк арась кодамояк сценарий, косто минь ловновлинек, мезе карми иень ютазь. Ансяк тень лангс апак вано, те весе та-кодаво, те весе та-кода пурнави вейксэ, та-косто сы те вандычись. Косто саевить неть сценарийтне? Теде вана кортатано. Виде а виде, зярдо кортыть вана монь мезяк а тееви, виде те а виде. Вадря кортатано. Те вана вандычись, вандычинь сонзэ ули юрозо. Те юрось сон вачкави кавто пелькстэ. Васенце пельксэсь те объективень, объективень тувталт. Те тувталт, конататне конататнень лангс минь кодаяк, конататне минек а полавтовить. Невтемакс, тусь пиземе, те объективень тувтал. Тусь пиземе, минь совинек кудов. Сась кизэ, мезеяк а теят, сон сась. Кепедевсь манесь, чись, мезеяк а теят. Омбоце тувталось, те минек мельсамотне. Эрьва чи миллионт, ламо миллионт ломанть сыть эрьва кодамо мельсамос. И неть вана мельсамотнеде чапови вандычись, сы таргось, сы ковось, сы иесь. Ялгаст, кортамось нама стака, мон мейсь мон те кортамонть ушодыя. Невтемга, вана мезенть. Эрзянь кельсэ кортават течи эрьва мезде. Мон а содан, кодат монь чарькодьсамизь, секс монень алдома моли. Кунсолымизь, мейле сёрмадодо. Чарькодевсь. мезде ульнесь мелесь, мезе мон арсинь ёвтамс те кортамосонть. Эно, вана икеле чинть, ванды чинть, сонзэ улить юронь кавто пельксэнзэ. Васенце юрось те объективень тувталт, омбоце субъективень тувталт. Субъективень тувталтнэ юровтозь минек мельсамотнесэ. Кие мезе течи кодамо мельс сась. Ансяк неть вана объективень тувталтнэнь ютксо ютксояк улить субъективень тувталт. Вана таки, та-кодамо партия, тосо прявт, президент ушодсь тортинге. Те минек туртов те объективень, ансяк те ломань сась истямо мельс. Секс вана неть тувталтнэнь коряс минек вандычинть улить пек ламо вариантт. Кияк а соды кодат сынь. Лемдясынек сынст пек ламо сценарийть. Миллион сценарийть эрьва кодат. Кияк а соды мезе карми ванды. Ансяк улить, кода течи кортыть, тренд, тосо ёнт. Ули та-кодамо чудема, чудикерькс, улить кавто чирензэ. Кода сынь явовить? Вана тесэ сехте берянь сценариесь, а тесэ вана сехте вадря сценариесь. И вана неть ютксо чудиця сценарийтнеде кочкави таго мезе вейкесь. То есть се, конасонть минь карматано эрямо. Лиякс ёвтазь, сыця эрямось, сон шкиневи, пурнави минек вейсэнь мельтнесэ, арсематнесэ, мельсамотнесэ, тевтнесэ. Сыця чись те се, мезде минь арсетяно весе вейсэ. А косто саевить неть арсематне? Неть арсематне саевить седе, мезе минь ловнотано, седе, мезе минь ловнозденть, марязденть, неезденть, эрьва косто. Сестэ лиси весе мезе сёрмадозь, ёвтазь, мерезь, невтезь, те весе полавты минек эрямонть. Зярдо минь прясонок сёрмадтано или кортатано, кортатано негативень сценарийденть, Зярдо кортатано негативень сценарийденть, минь ушодтано те процессэнть, те сценариенть, минь теке тердтяно таго мезе берянь эсь прянть, эсь прянть лангс. Ломантне ушодыть прясткак ветямо те вана сценариенть кувалт. А зярдо позитивень сценариесь, таго мезде пародо арсематне, вот позитивень, позитивень сценарийтне, сынь важодить ансяк зярдо ули та-кодамо стратегия, зярдо невтезь китне, а мезе теемс седе тов. И неть вана сценарийтнень лангс ломантнень реакцияст а вейкеть. Зярдо вана негативень сценариенть лангс ломанесь арси эряви таго мезе теемс, неть сценарийтне сынсь а ёмить, а сравтневить. Зярдо сценариесь позитивень, те мезде кортамось негативень, дискомфорт. Дискомфортось кармавты ломаненть таго мезе тееме. А вана позитивень сценариесь, вана сон эри ломанесь, весе вадрясто, сон арси, вадрясто карми седеяк, весе течи вадрясто, ванды вадрясто, теемскак мезеяк а эряви, те, те манчема. Те манчема. Ансяк негатив, вана, негатив, арсемась, зярдо ломанесь арси, негативень сценариясь ёми сонсь, те манчема. Зярдо ломанесь арси, весемесь ули истя, вадрясто, кода течи моли, теяк манчема. Весе минек сценарийтне топавтозь кедьсэнек, ломантнень кедьсэ, меремс истя. Весе тень лангс, неть сценарийтнень лангс улить кавто ванмот. Васенце ванмось те эйкакшонь, лемдемс эйкакшонь. Вана улить покш ломанть, сынь весемеде содыть, сынь сыть, весементь витнесызь, весементь тейсызь. Омбоцесь покш ломанень, тетянь, авань, сон гайги истя: минденек башка кияк тень а тейсазо. Ломанесь, эрьва ломанесь кочки сонсь. Кият тон? Касыть тон, эзить касо, кадовить вишка пингестэ. Ансяк тик пингстэ эряви содамс, минь весе касынек, минь весе покш ломанть. Мезе ней лиси? Зярдо ломанесь неи ансяк вейке сценарий, вот вана вейке сценарий, А лиятнеде сон а арсияк. Рузокс меремс, от меня не зависит, все равно будет так. Зярдо лият сценарийть арасть, мезе корты? Те тон манчат эсь прянть. Те васенце тувталось. Омбоце тувталось, та-кодамо ломань, та-ки, теиньгавтызе вот те диапазононть, пекстынзе сельменть, а неемга тон лия вариантнэнь. Кода те тееви? Кие тень теи? Телевизорось теи, тосо кулялопатне теить, тритятне теить истя. Мезе эряви теемс? Эряви панжомс сельмемс, панжомс сельменть. А максомс манчемс эсь прянть. Секс эрьва ломанентень эряви эсь эрямо проектэзэ. Эряви ладсемс икелев, кода тон арсят эрямо, кодамо эрямо карми тонть эйдетнень, эйкакштнень, мезе тонеть, кодамо мелеть, кода меремс, кода тон мелькстат, валось од, а содан кадови, а кадови эрзянь кельсэнть, мезе тон мелькстат нееме икеле. И зярдо истя теить ламо ломать, ламо тёжат, ламо миллионт, сестэ неть мельтне шкить, творят вандычинть, валскечинть, сыця иенть, сыця пингенть. Зярдо тон а кармат арсеме эсь проекттнэде, топавтомо эсь проекттнэнь, тон кадоват седе товгак ансяк ресурсокс, ансяк ресурс, сетнень туртов, кинь улить истят проектэст, сынст улить проектэст, конататнень сынь топавтыть. Вана мезде монь ульнесь мелем ёвтамс. Ней тынь сёрмадодо седе тов, нейгак кияк а сёрмады, сёрмадодо кевкстеманк. Сы таргочистэнть минь теде кортатано, седе тов кортамсто эссенть кувалт минь кортатано неть кевкстематнедеяк. Сёрмадынк, кода чарькодевсть валтнэ. Зярдо эзь чарькодеви, истя сёрмадодо, марят сыресь. Тон таго мезе истямо ёвтыть, мезеяк а чарькодеви. Эли тонть вал, тонть валтнэ а сатыть, кельсэнть валтнэ а сатыть, ансяк мезеяк минь эзинек чарькоде. Сёрмадомс эряви видестэ. Ёвтынк меленк. Зярдо а карми истямо сюлмавкс минек ютксо, минь минек а лиси паролгавтомс неть таргочинь кортамотне. Монь ули пек покш мелем теемс неть кортамотнень эрьва таргочи, кортамс эрьва мезде, мезде ули мелесь. Ансяк тень пингстэ монень пек вечкеви, зярдо тынь сёрмадовлиде эсь мельденть. Мезе, кода, мезе полавтомс, мезде ули мелесь марямс. Течи Роштова, кода Роштовась сась эрзятнень эрямос, минь кортатано седе тов, ветеце, котоце пелькстнэсэ, зярдо самай се патриарх Никонось тейсь эрзятнень христианокс. Ней вадря оймсема тыненк, ванды ушодови, валске ушодови важодема таргось, Шожда. Мельстуиця важодема, уледе шумбрат вечкевикс ялгат, вечкевикс эрзят. Вастомазонок.